chun na dtíine ceistrum cad bhfuil mí dhéanamh sa tír seo can hebh bhfuil mí dhéanamh an sport seo ar an eiscirí de tír héin agus an cheannas mó chluis riamh really is go back to your cotton fields agus ní rás ar hásta faoin ruí sin. Mus a bhraham faoi. Braham nach bhfuil ceart néchar agus ní bhí mórás an nuairclas na ruí sin ach tá códaí úntú go go seaan suastam agus gáiríonm sna achtarí seo. Like Dermot Gaeilgeoirí tosaí an athrú le ar daoine óga, caithfar dul chuid scoile agus leabhairt faoin gciníochas, ní dónam go bhfuil éon maithis ann ará ó níl is a daoine óga nó páistí faoin gciníochas. Gléachchail focail an ormsa ar bhí se díreach ní bhlíon d'aois, agus hiic mé cad a bhí a gceist leis. So tá is ag páistí faoin gciníochas agus tá sé tábhachtach leabhar le faoi agus mar bhí tú rán sin cá háit a fáil le fáistí seo an gciníochas le cá háit a bhíonn siad ag feilm faoi. Ceapair sáile, mar ní hiigem céimháil go mbeidh fáistí ará rudí gráine le fáistí eile atá difriúil. Ceapan daoine nach bhfuil se tarlú in éideann agus marach ma daoine a caint faoi sin an intan bhach ag daoine eile cinál bhach siad a gúnaí ará ó bhfuil te go donna America te uafasach an sin ach at least ní se tarlú an seo in éideann ach camat bheith caint faoi mar tá se tarlú. Ní samú se fáil níos measa, ní samú se fáil níos fearr. Cciníochas is cciníochas, is teán a gúnaí ach an rud atá tarlú nar forma níos sinne ná is cinál is cciníochas difriúil tá. Is rud cinál nar tá gur go amach le a chud cáide ní scuilíonn siad seacha pubthú nar tá tú ag grúpa le a chud cáide mar is grúpa cinál le go leor lads chobanú go leor lads gormathú. Rudí mar sin goil seacha siúpa. Siadún rud is fuail am seo mar ní chuid mar riamh ní mar goil chuid a riamh cinál ní sé sin anmsa ach siúlann grúpa lads a seach i siopa rúmsa agus screadaíl beidir go siad ó nuair a cíns mar sin scread áard ag san charlach tada agus siúlann mise seach tar éis sib agus ag an áit sin tar éis siúlann seach bé an security guard sa siopa bé se goil choláit tá mise goil mar ceapann siad goil mise goil goods nuair a cíns mar sin. Is just nuair a beag sin nach ceapan daoine atá tarlú in éideann nó ní smaoinonn siad faoi ach se tarlú choile lá. Bé me sé si fannacht le ha más an gáile agus ní bheith daoine seasa nó is si in acalamsa sa fannacht leis an más. Bé siad an agus cinál breanúirt an tamar fád agus mar seaachtam sa suas cinál bogann siad arás is na rudí bogan nó tal mar siúl in gáile agus tá din cinnt siúl in sráhamsa agus breann siad airt agus cinál rilí sciopí just cai siad go dtíon tíbheile go móthir agus just rudí bogan mar sin. Céir iad chud gona hamnachaí má bhíon daoine go hamnachaíart. Céir iad na hamnachaí béidir is meas an bheith daoine chuirteart. Aber a churann atá chuir isteachart. Chamsa duine cosúlamsa le grúig mar seo choile lá. Beidir tríú cheargóirín tí go lá tá mar siúil in gáile it's cinál well Bob Marley ceach rudaí. Duine bé go chud cáide atá cinál ón Chín nuair cinnt mar sin is cinál Ching Chong Ling Long daoine scada lei sin ar fáin tú cinál le úsáí cho agus ní chléisian tú ach níor chléisian tú ma digann tú ma. It's just cinál gáin seo go dtí ad cinn teile just sinné ach yeah sin rud measa tá ceappa. Ar tharla éonrad mar sin agus tú mar sport. Yeah, an tamar fa. Nar eins tú in líróids bach daoine níor siad go cinál níor siad a gimmert an chuí ceannas bhí siad a gimmert leis na daoine eile. Is cinál bhí siad tríal thusa rud cinnt go duna dhéana chut agus bhach sad mar cinál dheochtúin your black bastard tar éis nó go back to your own country anywhere nó na rudí sin ar fad ní me gcéireann na cluifií immers ní smú mar an na rudí sin agus
sin rudúfasach mar is sport atá. Tá sé sin ceapí daoine a chuir sa chéile. Is sin an fág bhfuil sport an. Ach mar le na rudí sin rinne sin rud difriúil bhí seomhfasach. Chluíoch siad anamachaí cosú le nigar orm agus is dó gur bine chud go fágur chaman an sport mar níor man an déile leis níos mó. Bhfuil is bhí go leor tarlú mo híal. Nach rá man an tádaí na faoi ach sin rud amháin a bhí man an cinál stoppa dúirt má lom héin. Mar an ngomar eis ar a barc ní bhéh daoine an na hanmachaí sin réachorm níos mó. Freisin nuair a bhíim sin mo, tag an daoine suasa a chum agus bíonn siad arálam chuile eis ag mo hir héin. Cé nach bhfuil is acu gur bhfuil is éileannach ba. Bhfuil is tá fastport am tá is éileannach am iade. Tá man anrá bhfuil níos mú Gaeilgeam san na leagan tíd agus fós marall go nach bhfuil má geall breanam daoine orm agus deann siad lom go rais ag de hír héin. Deann siad lom go rais go Afric agus bhfuil is ní easta an Afric mé is as Brazil ma. So yes, tá má bhheicear chola lá. Stoppa gardaí má hána agus bíonn siad fíorú ceisteannaí seafuid a chum, bhfuil is cáiltú gáil bhfuil tú do chúnaí thart anseo, cin fábhail tú thart anseo. So chun te sin fearragorm, bhfuil is tá just a gcéire mo híal ach tá just a gcéire Tá just gcéire marachtal. Tá just a gcéire go igeach daoine faoi deara na rudí bag a dhéanann siad, chuann siad as go mór chunne. Agus, tá má tuirseach man go gáirí a chur orm chola lá nuair nach bhfuil má gcéire. Níl má níos ar naon duine. Tá má just a gcéire equality. Tá mise ná a maid bug privilege atá am. Tá man anna sin na eáil. So, cin fá nach bhfuil daoine eile a bhfuil a maid is mú privilege ar damhse acub, níl siad an eáil. Bhfuil is ní bhéarb idiomh a chuí a chiúlann siad síos an bór a áru. Ní bhéarb checa lobhéin ó measú bhfuil má breanú fearragach. Tá muid cosú le chulann eile ar domhan. So cin fá go gan daoine chu difriúling. Agus ní le ceart agus tá tuirseach agus carú de cintarú.